Segun AZV, Spoedeisende Hulp su intencion lo tawata ta pa introduci un sistema di triage pa evalua prome si e pashent ta un caso di emergencia of no y despues laga e pashent dicidi si e kier e atencion asina mes cu e no ta un caso urgente y den e caso aki lo mester a paga 159 florin. Maske cu nan tabata na altura di e plan di maneho di hospital, nan no nan lo a prefera si hospital por a warda un poco mas cu esaki. Si despues di triage un pashent keda categorisa di no ta un caso di emergencia, e tin e opcion pa paga 159 florin y exigi e atencion cu e kier of warda pa bay su dokter di cas. AZV tin su opinion di e situacion aki. Ta asina ku nan a yega di vociferá nos e idea aki, e plan aki, i AZV eigenlijk den e parti ki a pidi nan si tabata posibel pa bo por bisa warda òf evaluá e plan aki na momento ku tin mas pa bisa sigur. Tambe si AZV lo por bai introdusí loke nan ta yama e eigen bijdrage. Pakiko e momento ei nos a bisa nan esaki? Nos a bisa nan ku e lo por bira hopi difísil pa bo introdusí dos sistema ku otro. Dus por ehèmpel ku bo ta bai i bin ku un eigen bijdrage, pero na e mesun momento bo ta bisa bo ta bai kobra tambe na spoedeisende hulp. Esaki por no solamente krea kisas konfushon, pero tambe e por krea bo por bisa un preshon ariba e hendenan ku ta bai hasi uso di e servisio. AZV ta komprondé desishon i e motibo pakiko skohe pa kobra. Ta vários kaso ta bin bati na porta di Eerste Hulp, pero no ta kasonan di urgensia. Nan tabata wak un gran kantidat di fluho di pashènt ku ta yega spoedeisende hulp, pero si bo bai wak bon, nan no ta kai bou e kategoria di kuido di emergensia. Kier men ta kasonan di hendenan ku por ehèmpel tabata kana ya kaba tres dia òf un siman ku keintura i ta kasonan regular ku por bai por ehèmpel via nan dòkter di kas òf via un dòkter di kas na warda. E desishon pa implementá e tarifa awor di biaha sí a kai manera un sorpresa pa AZV. Awor tin te asta konfushon riba esaki. A tuma nota via medionan di komunikashon ku nan a avisá ku lo bai kuminsá tantu ku e sistema di triage pero tambe e kobramentu di e kuido na spoedeisende hulp den kaso ku e no ta un emergensia. Pasobra ta hopi importante si pa distinguí dos kos fo'i otro. E parti di ku si bo yega Komo emergensia ku bo zorgpas lo bo wòrdu yudá komo tal. E parti ku nos a komprondé ku hospital ta kobra ta ora ku bo ta bisa mi kier servisio di nan pero eigentlik ya kaba nan a konkluí ku bo no ta emergensia. Ta di opinion ku mester a warda un ratu. Por ehèmpel, e diálogo sosial ku ta tumando lugar, pakiko pasó tin hopi diskushon tambe over di por ehèmpel kon ta bai sigui ku nos azv, ku e fondo azv, kon ta bai sigui finansiá esaki i dentro di es diálogo sosial bo tin tambe e parti di diskushon kua ta e instrumento ku ta bai usa pa por finansiá azv. Dus i einan mi mester bisa hopi kla ku e deseo di azv tawata eigenlijk ku nos no a bisa nunka ku no, hospital no por introdusí esaki, no, nos a solamente hasi e petishon na nan si, si por a eigenlijk warda pa por enkaminá esaki na un momento mas oportuno, por ehèmpel na momento ku tin mas duidelijkheid si azv por introdusí un aporte propio òf no, pero tambe si tin mas Claridad di ki forma ta bai haci esaki. Tin varios preocupacion cu a bin dilanti cu henter e sistema awor na spoedeisende hulp. Loke nos ta kere ta importante ta cu berdad mester evalua hopi bon kico ta e posibel gapnan, si tin un gap mes kico ta e posibel gapnan, pero mas importante ta tambe pa cada un di nos como asegurado di azv ta consciente Den kua kasonan bo ta hasi uso di bo dòkter di kas? Dus ki ora ta mas mihó bo bai akudí na bo dòkter di kas i ki ora ta trata realmente di un emergensia? E ròl tambe di e dòkter di kas ta hopi importante. Nos no mester lubidá ku bo dòkter di kas ta un hende ku por guia bo i duna bo un splikashon. Ora ku bo ta sinti sierto síntomanan òf malesa, kon bo por atendé den e kaso ei. Dus einan tambe ta importante pa nos buska informashon serka profeshonalnan. Por ehèmpel, e promé liña di kuido, ku ta un dòkter di kas, ku tambe por yuda bo hopi ku informashon over di bo malesa òf kon pa atendé den sierto kasonan. Un di e retonan mas grandi ta e opshon di e pashènt na momento ku keda diagnostiká un kaso ku no ta di emergensia. Mayoria biaha ta net e momento ku no tin dòkter di kas trahando. Huisartsenpost, ku ta e dòkternan na warda e momento einan, ta habrí di 7 or te ku 10 or. Por agregá te hasta ku sa tin pashèntnan ku sa fayesé despues ku eerste hulp ta manda nan kas. Kon ta bai atendé ku e situashon aki? E AZV no ta tin un kontesta fiho pa esaki.